suursaadik, minister, head Eestimaa linnade ja valdade esindajad ja külalised. Mul on suur au tervitada teid kõiki linnade liidu, aga ka Tallinna linna poolt. Oma eelmise aasta avakõnes siin samas saalis tõime välja asjaolu, et meie ümber on palju muutusi. Sel aastal olen sunnitud sama seisukohta kordama, sest viimase aasta sees on toimunud palju sündmusi nii Eestis kui ka mujal maailmas, mille realiseerumise tõenäosust sai aasta tagasi veel suhteliselt madalaks pidada. Brexit on tänaseks reaalsuseks saamas ning eeloleval aastal valivad endale uued riigipead Euroopa kaks suurriiki, Saksamaa ja Prantsusmaa. Euroopa Liidu ja rahaliidu liikmena oleme me tihedalt seotud teiste liikmesriikidega ja peame valmis olema selleks, et nendes suurriikides toimub kõik ka meile mõju avaldud. Peame arvestama, et muutused on paratamatud ning tuleb leida parimeid viise nendega kohanemiseks. Teiselt poolt tuleks olla järjepidev Eesti jaoks oluliste protsesside elluviimisel. Kui eelmisel aastal sai rääkida haldusreformi käivitamisest, siis tänaseks on sellest saanud uus reaalsus ning ilmselt viimast korda on siin saalis koos nii suur arv inimesi, kes kannavad täna linna või vallajuhi tiitlit. Aasta pärast peaks nende isikute arv olema väiksem, kui loodetavasti on tekkinud ühis omavalitsused tugevamad ja suudavad pakkuda elanikkonnale senisest paremaid teenuseid. Eesti omavalitsused peavad muutuma tugevamaks ning lisaks sellele on kohalikule tasandile vaja senisest rohkem otsustusõigust. Kuigi mõned probleemid tunduvad kaugelt vaadates tühised, võivad need olla kohalike elanike jaoks määrava tähtsused. Loogiline oleks, et kohalike inimeste muresid peaks saama lahendada kohalikul tasandil ja omavalitsusjuhid ei peaks saama rahandusministri käest kirja, kus palutakse põhjalikult kaaluda kulutuste tegemist, võimalusel nende vähendamist, ärajätmist ja edasi lükkamist, nii nagu see juhtus aastal 2009. Mainimata jätkaise asjaolu, et eeloleval aastal teidab Eesti olulist rolli Euroopa Liidu eesistuja riigina ning Tallinna linnal on suur au võõrustada külalisi teistest liikmesriikides. Mul on hea meel, et ürituse veamiseks toimumiskohaks on valitud meie omapärase arkitektuuriga kultuurikatel. Lisaks meie kaunile, vanalinnale ja kaasaegselt renoveeritud kultuurikattaruumidele saavad külalised tutvuda ka Tallinna linna algatusega pakkuda kodanikele tasuta ühistransporti. Meil on plaanis seda algatust tutvustada ka väliskülalistele ja ma loodan, et see on ka hea uudis teile ja teil kõigil on võimalik kasutada täna homme Tallinnas tasuta ühistransporti. Tallinnas on viimastel aastatel tehtud suuri investeeringuid. Käimas on Tallinna lennujaama ja kesklinna vahelise trammi ühenduse ehitus. Plaanis on reidide rajamine, mis peaks sujuvaks muutma linna läbivat liiklust. Soovitan kõigil osalejatel läbi astuda Tallinna linna stendist, kus tutvustatakse Tallinna poolt kasutavaid teenuseid. Aga juhuks, kui ülemiste vanake peaks küsima, kas Tallinn on valmis, siis vastus on see, et Tallinn ei ole valmis. Aga meil on juba täna palju head nii elanikele kui külalistele pakkuda. Kahtlemata on mul hea meel, et väga pikk vastasseis Tallinna linna ja valitsuse vahel on lõppenud. Ja ma olen täiesti kindel, et selle vastasseisu lõppemusest võidavad kõik Eesti omavalitsused. See on positiivne sõnum meile kõigile. Seisan teie ees kui Linnade Liidu juhatus esimees ning eelmisel kuul toimunud Linnade Liidu volikogu koosolekul kiideti heaks mõned muudatused meie liidu põhikirjas. Kajastamaks uut tekkinud olukorda paremini on plaanis Linnade Liit tulevikus nimetada Eesti Linnade ja Valdade Liiduks. Selleks, et võimaldada suurema hulga omavalitsuste esindajate osaleda otseselt otsustamise protsessis, soovime tõsta juhatuse liikmete arvu seniselt 7-13. Omavalitsuste hääl on vaja muuta valjemaks, et meie kõik head mõtted jõuaksid kiiremini ka riigi tasandile. Seoses sellega kutsun kõiki praegusi ja tulevase omavalitsusjuhte liituma tulevase Linnade ja Valdade Liiduga, et ühendada oma jõud kohalike huvide kaitsmisel.